Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion. Marhiti kapikiran namin na mungkin boy pa moraho kita di jamita na nang si paradiota di pertangyangan songoni nang di jamita di hari Minggu si ganup Minggu. Di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita ima taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 ima Minggu okuli. Jala turfukta sian Evangelium Lukas bindu 10 ayat sada sahak rodi ayat 5. Amangin ang duktaka sujah hami turpuhon hupa husur hami jalahu dului hami aka naboy mangurupi hami lahu patol hasot pikiran nami tuhita na berjolo ganup tajaha barita sian Evangelium Lukas idaw tama say hiranaing hatop do baritai nian sahat tu saluhut portibion barita halalas ni roha godangi sadarion nian manang ditikin hatop ikon tolhas manyan tu saluhut portibion jala portibion mananda asidohot holong ni rohani debata marhite barita halalas ni roha godang ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi perlu baritai makorhon hamu baon ni roha jala baritai mangido jala manjalo haputusan sian namanangihon naing hatop nian jaloon nasida baritai asa marhamu baon ni roha nasida jala ida utama waktu begitu penting dangadong waktu marlenga-lenga rupani laho pakeon tu ulaon na asing iya so ulaon par barita na ulion hatop nian sahat barita halalas ni rohai tu ganup jolma. Jala pandohan sadarion iko sahat baritai godang do di Evangelium Lukason. Isarana taingot idok Tuhan Yesus Zakheus sadarion ikon naing bongo tau tu jabum haluau ni sadarion godang tajaha di Evangelium Lukas fartikiani rupani sadarion bongo tau sadarion jalo haluaon sadarion ikon malua. Jadi waktu sangat penting naing sahat barita inian bergegas kabar baik itu sampai ke seluruh dunia. Sude manangihon jalaman jalo barita nauli halas ni roha godang nama korhon hamu baon ni roha. Nama korhon sada kondisi nama bain portibion gabe lam denggan. Tuaka na pogos, tuaka na marsahit tu sudema. Semua harus dijangkau oleh kabar baik itu. Idu taida rupani di barita Evangelium na pinatolhas ni si Lukas. Jala diturpuk tahun ida utama muse partikiani macairikot. Ala ro ari parpudi dangadong naung botosa dangadong na boy manutuhor sa di hari parrona ala ikos sude siap sedia siaga waspada. Diturpuk tahun taida sada sarita taringot tu akan amate di duruson silatus do mudar nasida ima halak Galilea na dirajumi parjahat ditiki jala tanggapannya kana torok pe ala ni dosa nasida ma sian pola pikir perjanjian lama dui adong mamuse sarita taringot tu na tininggang ni ima palas-palas na di Siloam. Mulata parrohahon ubagas turpuhon taida ma pemahaman ni konteks ditiki di natorop na say olo manguhumi dirajumi nasida doi alan di dosa. Tapi nungatakas say dipatolhas Yesus tu nasida memang upati nuhor ni dosa do hamatean. Alay soal tikina manang songon dia parmatena dangadong hubungan ni tu dosa ni sasahalak. Ngepat orang ni turpuk taon. Dang naung berdosaan nasida gabe songoni parmata ni nasida.
Alai sudedo ikon mate hinorhon ni dosa. Ay upan tinuhar ni dosa do hamate ani. Alai soal partikian, dangarong na ubotosa. Jala buha parmatena, dangarong ubotosa. Diturpuk tahun, upikir hami molotak kasta parrohahon, 2 waktu kematian yang berbeda. Parmate ni akahala Galilea na didurus sosialatus mudarna, tentu orang-orang ini lama sebelum penghukuman itu mereka sudah tahu akibat dari kejahatan atau sesuatu hal yang mereka lakukan di mata Latus, lalu mereka akan menerima hukuman mati. Lalu spare waktu panjang. Boy do penasida majalo rupani hasesaan ni dosa tu debata. Nak peso boy itu si Latus. Alai na ditimpa ni dison ditinggang ni palas-palas nama dabu, mereka tidak punya waktu. 2 kematian yang berbeda dengan cara yang berbeda, tetapi kedua-duanya itu masalah waktu. Namandok nakin na parjolo, adong do partikia dilehon tu sebagian jolma dope. Andorak sohama matena asa mubarohana. Alangai boto imana tu hamatean nama ujungna. Alai adong lo na so boto rupani topu roh hamateani. Naso adong hirasongot tadda-tadda sogong buah-buah. Molosong nakinani hukuman mati. Ay ngaliling di patol hasi. Uhumannya kehajahat rupani ima hamatean nakin hukuman mati. Dan itu sudah kepastian. Soal kapan tanggalnya dan bagaimana cara kematiannya juga kadang tidak dipastikan. Tetapi sebagian juga sudah dipastikan ditembak atau dipenggal. Mangasongon dia rupani parmatena. Molo hukuman mati. Ale molo na ditinggang anang kecelakaan. Dohot akka korban bencana alam na asing. Dang diboto tikina rupani. Anggo tiki hamati ini sudah dohitadang mamboto. Alai rupani adong do nama boto pertada ai tu hamatianon nama. Alai adong do rupani topu. Adong do namar sahid. Ngabinoto toy mata patupa marulaon nabadia ai tokinna eno marupani dipikirata mangida parsahiton na dang namam boto hita rupani ai mate naman daong adong do nung marulaon nabadia sehat. Ale adong do namate topu ditinggang. Jadi tadi ada masalah waktu. Di partikia sisongono wajib selalu siap sedia. Sebab kita tidak tahu kapan datangnya kematian. Tapi satu yang pasti kita tahu kita akan mati. Itu nakin rupani. Di kematian pertama, di peristiwa na perjulu, ngai boto bekon mati na bana soal tanggal na dang binoto rupani. Napa 2 honi nakin rupani seperti tak terduga. Roh hamatiani. Alan idun ben nahu pikir hami na umarga si patorangotta di son. Buado di partikian na adong dope di lehod di hita. Talehon tiki marhabu baon ni roha mangulahon lomo ni roha ni debata. Alamolo sumuba hamatean do. Hamatean ni memang ikut dong do alai hamatean saliling nililing na. Anggo akan aporsea naung muba nang mate pe pamatangon alai didokdo namate di bagasan Kristus namangulu do namate di bagasan Kristus molo dung marhamu baon ni roha alani ido tikiadong partikian di portibion imata pakke tu ulaon na denggan laho mangyahi ngolu saliling nililing na dung mate pamatangon ale mangolu do anggo kana porsea di bagasan Kristus Jesus. Jadi mulai bain tema na pikir kami pau baroha asa unang mago perlu do satu fokus kita adalah waktu. Satu-satunya yang tidak bisa kita atur dalam perjalanan kehidupan kita ini adalah waktu. Sebab waktu berjalan terus-menerus. Maka jika waktu tidak bisa kita kendalikan, maka yang terbaik adalah isilah perjalanan waktu itu selagi masih ada dengan berbagai macam hal yang berkenan di mata Tuhan sebagai buah dari iman percaya. Haluaun nang sahat di bagasan Yesus Kristus.
Ima huidahami amanginang anggiat boi mangurupi hita.